Tawm khat kong gen nop in ah, tuni in Dr. Cinte bang hang a sam kei cih pen kizasak khin in ah. Hih Thalmual in, Thalmual khua tangthu 2010 ang kithuh khia. Tua sungah i sim ciangin ah bang om hiam cih leh khua i kisat 1896 hi in ah, tua kipan ang na makai, i khua a na sat cilin a na makai cih hong sim nuam pak zat ing. Tua leh Dr. Cinte i kinaina le khuapi ahihna tawm khat i tel ding hi. Khua sunga vaihawm masate le thukhensatna ci-in ah, nambat khatna Pu Eng Ngul Halkik, mun le gamvai sai ci-in ah, nambat nihna Pu Vung Pau Sukte, khua sungah ki-ukna lam sai, nambat thumna Pu Lam Nek Buansing member, Pu Gen Cin Naulak member, Pu Hong Cin Suante member, a pamah Reverend Gup Za Go i Pu Lamka ci. Tua san pen Dr. Cin in nakpi tak tel ding hi. Amau Pu Hong Cin i suan le khakte ahih manin i khua ah kum bangzah hiam khat khua na sat in vai na hawm khit ciang amau Mizo gamah hong na lalsan hi uh a, tua pen man tua nente u le a lungsim a suak bangin ah pulak ding hi. Tua ahih manin ah ei khua in mipil mahmah khat a nei hi hang, ei tu khang a dingin i hamphatna hong theisak nuam hi. A gukna ah Pu Suan Awn Buansing member, Pu Koih Luai Gualnam member, Pu Sut Khual Gualnam member ci-in ah hih mi giat tengin i khua makai masa le vaihawm masa a na lakah Pu Sawm Cin i suan lakah ahi Dr. Cin in tuni Thalmual Innsuan Malaysia 2016 February kha ni 9 ni-in ah, thugenna nei thei ding man nakpi tak lungdam hang ci-in ah amah hun hong zang to pah hen la, tua kawmin hih i lungdam kohna letsong hong san dingin sam hi hang ei. Hi ging khua lo hian te lungdamna gen pah hi maw hi. Halleluiah. Amen. I Topa hoih hi. I Topa hoih ahih manin ah tuni hih ci dan a upmawh het lohpi le lamet het lohpi a, ka it mahmah hi, le ka man, ka mainawtna maw dingah inn lam ahi kei a dingin ah, Thanmual innkuan sungah lutkhak ka hih manin ah zong lungdam kong ko a, bek tham lo-in ah hih ci dan a kua veina ahi hangin ah kei a dingah a khat veina, hih ci dan a lut theihna hun pha piak tawh Topa in ah minthanna le pahtawina tang masa tawntung ta hen. Amen. In ah lungdam kong ko pak ding in ah tuni tua upmawh het lohpi a hih ci dan a, pahtawinate nong piakna bek tham lo-in ah nitak ciang ciah ding a, ka ciah nading, ka lamsap man ding motor ticket man dong no nong piak bek, no nong piaksakna hi manin ah, tua teng mihing pan ci leh lungdam bek kong ko thei a maw. In ah i Topa Pasian pen thukikna pa ahih mah bangin ah, Sian Thawng no kammal kawm pak leng tua Topa in ah i innkuan sungah ama thupha tawh hong dawm kei ta hen. Amen. In ah, tawm khat gen pak ing maw. Kei ka min Cin Pi hi in ah, ko zong, Singapore ah teng in ah, kong gen nopna in ah note zong nai mahmah napi nong pai thei lo hang in ah no kong gen nopna 2010 kum a Topa in ah thupha hong pia in ah inn khat hong pia a, no zong nong theihsak nading in ah, Singapore ah Thalmual innpi ki-om ta hi ci. Tua zong hong gen ngam ing ei. Hong tung theite nong pai theih nading in ah innpi pen kongkha a kihong den hi ci. Tua zong hong gen nuam ing. In ah bek tham lo-in ah tu-in ah Thalmualte pen hi tak kong pai hang a, a thupi le mipi, mi citak le mi hoihte ahi cih pen ka tut kawm a ngaihsun kha ing. Bang hang cih leh Thalmual innkuan sungah kei a lut masa hi lo a, ko unau sungah cih leh a nih, kei a nihna hi maw. A khat pen ka ni ta, ka u Khen Niang in ah, Sia Mang San u tawh kiteng a, kei pen a nihna hi ing. In ah Thalmualte pen mi mawkmawk hi lo, mi mawkmawk hi leh ko unau kawm a lut lo ding hi ing. Tua hong gen nuam ing. In ah i tan ciat in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw le lungdam. Sia Mang Sen in ah Singapore panin i lai hong pai ding ci, kong pai ding hong theih ciangin ah khuapawi i zang ding ahih manin ah tua san ah nong kihel thei diam ci hong hopih khol in ah, Ka sawm dan uh hileh zani a ciah kik ding, zani bawhlung pawi zawh ciangin ah, Zomi Cup honna zawh ciangin ah, ko Singapore te le ZA makaite bawhlung kisuihna om den pen, tua zawh ciangin ah ciah kik ding ka hi uh cih ka ngaihsut uh hi in, ahi zongin ah, mawtaw bang hang hiam cih tua ka ngaihsutna uh a hang pen, sem kum thak sung ahih manin ah mawtaw tam lua mahmah, khualzin tam lua mahmah ahih manin ah, kong pai lam uh zong 11 le a lang a hong tung ding pen zingsang lai, zan 11 le a lang a hong tung ding pen zingsang lai 5 hong tung pan thei ciang in ah, ticket zong kingah nawn lo mai thei, a kingah bangbang a ciah kik ding cih ka gelna uh hi in, tua pen nawhsa ka zan laitak un ah Sia Mang Sen ah, kei man na etsak ning ko tawh kinai ahih manin ah ci in ah, kong na etsak leh tuni a ding nai 5 a dingin ah kilak lai ahih manin ah tua ahih leh ci in ah, tuni tangpi thei in ah, ut loh man hi lo in ah, tu sung sem kum tak sung in ah mawtaw tam lua, mi tam lua ahih manin ah, tua hangin a kua veina Thalmual Innkuan Malaysia kum cin khawm piang kihel thei ka hih man un ah, ka nupa kihel thei ka hih man un ah, nakpi takin ah hong cialte hi in ah, makaite, tua ciang ah nu le pate, siate, kuamah peuh tungah lungdam kong ko a, innkuan in ah hih bangin ah hun pha kum thak khuapi zang khawm thei manin ah nakpi takin ah i lungdam, ka lung uh dam hi ci hong pulak masa ing. Hun pen i upmawh sangin ah Zomite, leitungah Zomite thu hi leh hun pen mate, nai 25 bekin, nai 24 bekin kiciangtan lo dingin, ut tantan mate, ut hunhun, ut hunhun a pan ding, ut hunhun a tawp ding mate, cih khawng. Ahih kei leh ut leh zong khek kik mai ding mate. I lawp khol kei leh zong cancel kik lel ding cih dan te pawl leh. Leitung tua bangin na pai lo hi mate. Ka ut leh ka khua kipawl ning, ka ut kei leh kipawl kei ning mate. Cih bang zong hi ziau thei lo hi mate. Ka ut leh kipawlna sum pia ning, ka ut kei leh pia kei ning. Ka ci a dam pian leh tu kum sung kipawlna pia kei lel ning. Mai kum ciang ka ci a nop tuak mel kei a, zato khawng ka lup tuak khak leh mate, kipawlna ahih kei leh gen sum khawng kipawl pan ning mate. Cih bang hi thei lo hi leitung mate. I nop ni i dah ni in zong i kipawl kul hi. Ahi na. Tua ahih manin ah, no man is an island. Mihing khat pen amah guakin ah om thei lo hi. Khangluite in ah singkhuah khat bek kuang lo hi, suangthu khat bek tawh an kihuan thei lo hi mate. Tua ahih manin ah kipawl khop pen a kul hi a, tuni in ah ei innkuan, ei khua Thalmual innkuan pen hih banga i kipawl khop pen ahi ding mah hi in, i nop ni i dah ni ah i khua sang kipawlna golzaw om hi mah leh, a masa penpen in ah a first line defense mate dingin ah i khua i kipawl masak, i haksatna hong tel masa pen ding, thu le la a kizak masakna pen ding, tua khua i tui, i lawm i gual banah i khua i tui om masa in ah tua kipawlna pen ahi ding mah hi. Tua ahih manin ah zanin zong khuapawi khat ah ka paina, pawlkhatte member bang hong pia lo khawng, hong lut lo khawng om ci. Tua ciang ah i gengen hang zong hong kipawl nuam lo khawng om ci. Aw, tua zahta in ah a hai dingin ah Zomi taktak mah hiam ah na sit dih un khawng ka ci liang ciang uh hiam maw? Ahi hang tua pen i ki-it luat man le i kigen, i kideihsak luat man in ah i kicihna hi mate. A peng thei hi lo hi hang. Tuni in ah, tuni a hong pai lote, a kipawl, i khua sungah hong kihel nuam lote, kipawlna hong kihel nuam lote zong Thalmual khua khempeuh hong kia ding ci-in ah galkapte in hong luak dingin amau peng tuan lo ding hi mate. Tuni in ah Thalmual khua khempeuh i that ding hi ci leh amau peng tuan lo ding hi. Ahi na, tua ahih manin ah i pawl, i kipawl khop, i sep khop mah kul ahi hi. Ko zong den in ah siapa in gen mah bangin ah ka pu Hawm Cin pen Thalmual panin ah Tuisingzang, tu hun ciangin ah Vapal kici ta maw, a zin kha zong i om kha mai thei a, Vapal a na sat to in ah, Vapal panin ah Tuising pen, Tuising panin ah lo khawh singkuang nop zaw nang ci-in ah, khua vapa ah kisuan suk in ah, a tawlam deuh ah, khuamun nuam zaw deuh ah kisuan in tu hun ciang ah vapa ci in ah a khua kibawl a. Vapa le Mulleng pen nidang in ah khua khat hi in ah, Tuising ah kiteng khawm pen khua nih in ah kumpite in hong khen in, tu in ah khua nih in ah kiteng a, Mulleng ah kiteng in, tua i laibu ah Sia Pu Za Go a cih pen ka pate tawh amau pate unau maw. Pu Hong Cin pen kei a ding in ah ka pu i a pu hi sawn ta maw, ka pu sawn hi ta in ah. Pu Hong Cin pen zahmawh thu in gen leng Pu Cil Tual a kici hi a maw. Amah pen nidang lai khang lui lai bel, kei pite ciangciang, ka nute ciangciang zong mawng khak teng, ka pite bangin zong nik thei mah a teng ciang hi lel a, ci uh a. Lo kuan bang a pai uh ciangin ah, mual tungah kikah ciangin ah, i lo lam i pai ngeina bel numeite masa hi ven mate. Ai hang amau khang hun lam bel numeite nunungsak ci lele. Tua bang hun lai hi in. In ah, ka pu pen, Pu Hong Cin pen, amah i a cil tual hi ci, a cil tual ci ciangin ah, pute ka hih ciangin ah, a vak ciangin ah, i a tawh a teek lua ta ih ciangin ah, tu bang hun khawng a wheelchair ci om lo ih ciangin ah mate, lei lakah ih ciang amau le kisawn hi in ah, i kisel khin zo lo ih ciangin ah, puan pheituam sungten ci khawng om lo, pheituam sing ci om lo, pheituam tual zong om lo, puanten bek a ten uh, a zo puanten bek a ten, a zo puan bek a hih lel ih ciang tua pai ciangin ah naupangte in ah, a kisel zawh lohna khawng gen. Cih nopna, ka pu pen tua bangin ah Thalmual panin ah Tuising khua hong sat to in ah, innkuan tengin ah, tu a ta tengin ah zui in, tuni tanin ah ko hua lam ah na om lai mate. Hi in, bang hang a pem hi ding hiam cih pen, bang hang a Thalmual pan, ahih kei leh Kapte pan Thalmual ah tua pan ah hi ding hiam cih khawng, tua khawng a thu kician lua, kidong kik man nawn lo ih manin ah kitel lian lo, ahi hangin ah miau uk suam khawng ahih kei leh, nek, miau uk suam khawng ah pau van a om kha hiam ahih kei leh, i nek zonna lo khawh singkuakna mate a nop zaw gam tu le ta amah pu pen, ta zong hau, tua ciangin ah, innkuan a kep ding tam ahih ciangin ah lo khawhna a nuam zaw zong a, hong tai kong pen to hi ding hi cih zong a gen om in, tua pen bangmah a kitel kei. Ka cih nopna ah kuamah midang hi lo hiam, kei zong Thalmual mah hi in, innkuan khat hi hang cih a pulak nuam hi hi. In, tua ahih manin ah i kipawlkhop ding mah ahi hi. Kuamah ei guak a ka thei om lo hiam mate. Nopna natna ah i kiuap kul hi. Haksatna i tuah ciang zong i kiuap ding. Haksatna i tuah ciang i cih ciang bang hi lian ding a, nei tua i gentehna ah Malaysia bang ahih leh haksatna i tuak i cih pen sihna mate. Sihna bang kituak in i sih ciang bang ci hia? Kidah ai na. A dah lo hi om hia i sih ciangin ah? A dah lo hi om lo mate. Tua i ciang thongkia bang mate. Thongkia i sanggamte thongkia in ah lungdam mahmah i halleluiah kici ci lo mate. Ai na. Tua ciang i sanggamte khawng thongkia den ding deih hia? I khuapihte khawng i deih lo mate. I dam loh, i loh mawh ni in ah hong phawk a, hello phone a hong hopih pak bek zong i lungdam ngaungau hi. Ai na. Uipi vak khat zong nuam tuam a ciang upate in ah. Tua bang dingin ah Topa in ah ei khuatang teng khawmsak, hong om khawmsak hi a mate. Tua ahih manin ah haksatna i cih khawng, itna nei ding cih khawng a kammal in ah gen baih mahmah hi. Ahi zongin ah kong gen nop taktak pen itna kilak ding, kipawl ding i cih ciang bang hi lian hiam mate. I sum pia ziau in, kum sum pia ziau in, tua zawh ciang haksatna bang hiam om leh, misi om leh, ahih kei leh thongkia om leh, makaite na nan gel lel in teh i ci hia leh. Mate. Tua pen i ngaihsut ding a ka deih hi mate. Thugen pen i vekin thugen leng kigen thei ta hi mate. Thu hoih zong kithei ta hi. Ai na, ahi zongin ah tuni in ah ka gen nop leh ka deih pen bel a practical in ah a sepkhiat taktak ding ciang mate, i semkhia hiam, semkhia ni ci-in ah a ki-challenge nuam ka hi mate. In, misi om ciang, i pawlna sum panin a na gal ding uh a mate. Kei pen makai le na na delh ding a, ahih kei leh a innkuanpihte na a na delh ding a, zato bang ahih leh, zato a cina bang ahih leh, makaite in zato kipawlna sum pan a na beh ding a, ci-in ah ei lungmuang in ah mun khat ah i na tu hithiat hiam mate. Tuni in ah khuapihte hong co, hong challenge nuam ka hi. Ahi na, khuapihpa kei tawh zong kinai lo keng e, a na om lel hen, a na kiveh lel hen, zatote na en lel ding hi. Misi khat om, kei ka tun baih kul tuan lo hi. Ci hiam guai. Thongkia khat om, aw makaite na na veh lel un teh kipawlna sum tawh i ci hiam. Ahih kei leh misi khat om, kei ka mel ka kilah lo in ah, a kilah masa pen ding ka hi, a delh masa pen ding ka hi i ci hiam mate. I khuapihte ahih leh, i lawmte ahih leh, i minampih ahih leh, pau kibatpih ahih leh, i Khristianpih ahih leh, kei kihel lo in ah hi thei lo ahi cih zah dong in ah mate, i delh ding, i hanciam ding a ci nuam ka hi. I telsiam hia? Sum khia lel ta in ka tavuan zo ing cih ding hi lo a ci nuam hi mate. Cina khat pen a na kikem lel in teh cih ding hi lo. I va veh a, mi a lungdam nading ahih kei leh, mi in ah hong paktat nading ahih kei leh, a hoih ding ahih leh i va delh ding ahi mate. Thongkia bang zong mi khempeuh kidelh khin thei lo ahi zongin ah, i delh theih ding ahi a, i hih theih ding a om ahih leh, a innkuanpihte maw, a bang amah mah maw, i mimal mahmah paikhia ding, i pumpi mahmah va kilak ding a ci nuam ka hi. Ahi na, tua pen ei khua bek, ei tuate hih kei hang a ci hi loin, uang hih semsem ding le ei Thalmual khuate pen i mipihte tungah, ahih kei leh i Khristian pihte tungah a hilhsawn mate, a hawmkhia, tua bang nuntakna hoih, gamtat zia a hoih a lak dingin mate, kihansuah nuam i hi zaw hi. Telsiam hia? Kipattah nuam i hi mate. In en a lakkhia ding, semkhia ding, tua ciangah mi zong a sem ding a hilh ding mate. Gen bekbek a gen thei lo kuamah om lo ding hiam mate. Tuni-in ah kam gen ding na, kei sang zong kam siam zaw ding, kei sang zong gen siam zaw ding hiam. Ahi zongin ah i sepkhiat taktak ciang a ci nuam ka hi maw. I khe mah pai in ah, i pumpi mah pai in ah, i va kilak zo hiam mate. Lungdam mopawi khat om, ei mahmah va pai in ah i va lungdampih zo hiam mate, i va lungdampih hiam. Nau nei khat om, i va lungdampih hiam mate. Pai tangtang le hang, hih tangtang le hang, semkhia tangtang le hang ut ka hi ka ci nuam, a ci nuam ka hi, innkuan pawlkhat i hih manin mate. Tua pen mi kimkhial ah zong gen ngam ding hi lo. Ahi hangin ah ei mahmah in ah a sem masa ding, a nuntakpih dingin ah tuni-in ah i kihanthawn nuam ahi. Ahi na a kitel hia? In thugen pen tampi gen nuam lo, ahi hangin ah i sep pah ding le a hoih i sep ding a deih ka hi maw. In gentehna in ah i khuate in ah bawhlung sui ci pak ni. Tua in ah ZM in ah, ahih kei leh Zomi Cup bang om, gentehna i khua kihel hia bawhlung ah? Kihel lo, gentehna kihel bang hi leh mate. Kihel bang hi leh, a kihelte a sui teng bek pai ding, a amau a sui in teh, a zo hia, zo kei hia. Tua ci mai ding hiam, ahih kei leh i khuate mah in ah, i khuate pai ciangin ah ei zong tha va pia ni mate. Ken ka suih loh hang tha va pia ding, va pai ding, va en ding mate. Ahi na, ka cih nopna pang khawm ding, sem khawm ding hiam a ci nuam ka hi. I telsiam hia? Tua hi lo a, a kimawl ding, kei a kimawl lo ding ka hih leh ka pai kul kei cih ziau ding hi loin, i pai ding, i tha i piak ding hi mate. Tua hi leh i nungakte le i numeite, Lai Siangtho in ah a awm nem zaw mate, beel tam kitam baih zaw hi ci hi. I numeite, tangvalte in ah, pasalte in ah, guai, i huai hia, i kem hia mate. I numeite gentehna hoih i sak simsim khat pen, a hoih simsim khat pen, ei sanga a tei zaw khat, i khuapih lote dang khawng khat in a na hel leh gentehna mate, khasia nuam pian, heh nuam pian mate. Ahi na, i hoihsak i khuate zong ngai lo a, midang khua tawh kingai ci. Bang hang, en huai lo, phung lo, khoi lo hi ve. Aina, i hun lo, i kep lo, i khoi lo, kikholhpih lo pen, a kikholhpih khat in, ahih kei leh a hoih zaw khat in, ei sanga a tei zaw ahi zong, ei sanga kamsiam zaw ahi zong, ei sanga a khuak manlang zaw, a ithuai zaw khat in hong na tuahsak thei lel ding ahi. Aina, ka cihnopna nungak tangval zong kikhawl ni a ci nuam hi. I telsiam hia? Kikhawl ni. I nungakten zong i khuapih tangvalte mah kikholhpih ni mate. Kikhawl cih ciang kingai pah ding cihna hi lo hi mate. I kikholh manin ah kingai pah, lawm kingai banga kingai pah ding cihna hi lo hi mate. Kikholh lo, ahih kei leh kikholh manin zong kingai lo ding cihna hi tuan lo. Khua khat i hihna, minam khat i hihna tawh kikhawl ding, numei pen amau bek a khuasung khawng a vak pen sek lo ahi mate, bit lo thei hi. Khat veivei ciangin ah mi gilo sa lo zong om thei hi. Tua bang ciangin ah tangvalte in ah, pasalte in ah i tonpih, i hum hiam mate. Kikhopna, kikhop tawp ciang manin ah amau ciah ding bang hi leh amau bekin ciahsak hi lo ding, pasal in tonpih ding, kha ding a inn uh cidam a tun zawh ciangin ah ei ciah ding leng mate. Tua pen i minam sungah i sam mahmah. Tua ahih manin ah en i khua panin zong tua pen example mate, a patna hi lehang ut ka hi hi. Tua teng i gente unau teng pen pangkhawm ding a ci nuam hi mate. A tomin gen lehang pangkhawm ding, semkhawm ding, makaite bek hi lo, hisak lo ding. Ei mahmah, i physical presence, i pumpi mahmah a va om ding, va kihuai ding, va semkhawm ding cih gen nuam hi. A point nihna, a nihna kong gen kik nop bel, pilna, ahih kei leh pilna delh ding, theihna delh ding. Pilna i cih ciangin ah thutheihna tampi i neihte a hun hun ah a hoih hoih a, a hoih thei thei a zat ding cih nopna hi. Thu bel thei tek hiam mate. A hang gentehna Facebook khawng a lai gelh ziau teng, tua teng khawng i sim pen thutheihna cing hi lo ahi. Aina, a cing hia, Messi na sam bang ci met mate, cih khawng, Ronaldo na sam bang ka na nuh cih khawng, tua khawng bel i theih pen knowledge bel hi mate. Ahi hang theihna a kituat hi nai lo hi mate. Aina, cihnopna ah i nuntakna a hoih zaw dinga hong bawl thei ding theihnate, thute theih sawm ding hi hang a ci nuam ka hi hi. Cihnopna ah khuasung vak ding pen i kizep dan khawng zong mate, a kipuah sitset ding, a etlawm, a zahtak huai in ah kipuah in ah vak lehang, khuasung ah i pute mate, khuasung ah i pute ci lel hi mate. Hang in ah hong nop neh ngam lo deuh ding ahi hi. Aina, tua hi khol lo in ah jean khe khat, jean bombi khawng hi nem nam pian ding, taw bang khai ding, i kawng a kikhai maw, ahih kei leh i taw a teng maw cih bang lo kithel mel lo mate. Gial bial bawl ei hi cia pha in ah i puan pen manga zan puan cia khawng lian deda cih khawng mate. Kilawm lo mate. Sitai lo hi. Tua bangin ah i kizem cia, ahih kei leh tua pen tam bei tuan lo hi mate. Ei kilawm ciang, a kifit ciang hoih tak mai in ah sit hi lehang mi na zong nop neh lo deuh hi. Tua pen gentehna i zatna hi mate. A hun a mun ah i theihna i zat siam ding cihnopna hi. Theihna, theih loh tampi om, i theih zong tampi om. I theih teng bek a hun hun in ah a mun mun ah zang thei lehang a hun hi lel hi. Mi lungdam kohna thugen in hong sam leh gentehna in ah lungdam, i lungdamna teng mah gen pah tettet ding hi mate. Ka innkuan uh nong sak uh cih khawng gen toh dandan kul lo hi mate, gentehna in ah. Cihnopna ah thu a hun hun a, a mun mun a i zat theih ding, tua thupi mahmah hi, ci nuam hi. Tua ahih manin ah thutheihna thu a a kingaihsun ciang pen i telsiam ding hi a, hih khuasung kamleng maimai khawng pen thu a kingaihsun hi lo ahi. Mate, thucing i tel ding ahi. Lai Siangtho tuni-in ah nong piak uh ka lungdam mahmah a, hih Lai Siangtho thute bang pen thucing dide ahi. Mate, tuate i theih a, a hun hun a i zat theih ding pen thupi mahmah hi. Tua mah bangin ah khuasungah ki-ukna thu, mate, palikten bang thukhun teng nei, hih gam in ah bang thukhun teng nei cih khawng, khuasung gamtat zia ding, lam pai zia ding, lam kan zia ding ahi zong mate, lam kan loh dan ding, gamtat dan ding, tuate khawng theih pen thutheihna hi mate. In tua le tua kingai, tua le tua kingai nawn lo cih khawng, ahih kei leh tua in a sam tua tan hih ta, tua bangin hih mate. Tua ni-in ah tua in puan san silh, tua ni-in ah kilawm kei kilawm mate, a khedap tul sang lua cih khawng pen thutheihna hi lo hi mate. Ahi na, cihnopna ah thucing ciang pen i theih ding, tua thutheihna i behlap ding hi. I Zolai ah a kigelh thu tampi om lo ahih manin ah, i sim theih leh zong Kawl lai khawng zong thumanpha a kigelh tampi om ding hi, tuate i sim ding. Manglai zong a thei vive hi ta ahih manin ah, Manglai a thu kigelhte zong i sim ding. Hoih hi. A thumna ah, le a tawpna dingah sensitive mate. Thu a sensitive cih ciangin ah, sakhi in a tat nang kuam tua kual a cih mah bangin ah, ei zong thu pen pawlkhat pen a khangto gamte ah thu khempeuh kimawk dot vatvat khol lo hi mate. Kidot huai, kidot huai lo cih khawng, tua ciangin ah gen huai, gen huai lo cih khawng, mipi mai-ah gen huai maw, gen huai lo cih khawng, tua bangte zong i theih mahmah ding hoih hi mate. Mi gam mi lei a om ta ahih manin ah, a kilawm lo kipau khak ding i kidop kawm in ah, ahih kei leh i sep khak ding i kidop kawm in ah, tua pen ah i sensitive ding cih ciangin ah i pilvang mahmah ding kul ahi hi. Bang hang hiam cih leh, ahi lo khat gen kha lehang, ahi lo khat sem kha lehang, i la kik thei lo ahih manin ah, a hun a mun a gamtat theih ding, tua pen i kisin ding thupi mahmah hi. Gentehna in ah, khiu khawng a van lei ding khawng hi leh, khiu mah a kizang hiam hi khawng ah mate, kigual diudeu, a tung masa sa in hih masa cih khawng ahih leh zong, tua mah zuih pah ding mate. Tua hi lo a, en ah, kan ah tua bang ahih leh, mi in ah hong mudah ding hi, hong simmawh ding hi maw. In, tua ciangin ah, mi in ah, gentehna in ah, kuva khawng a nek kei lo, nek lo lel ding hi mate. Mi gam ah om ahih manin ah, i khamtheih guihtheih khawng zong ahi hi kha leh, ka cih ciangin ah zu khawng dawn hi leh zong, dawn dan siam ding hi, gamtat dan siam ding mate, ei le ei i na kikep ding hi. Tua hi kei leh mi gam ah, mi in ah hong pakta i sak lai in ah, mi in ah i kam ah, i mai ah hong pakta uh hang, i nung ah hong pak, i nung lam panin ah hong pakta lo hi manin ah, mi in ah, aw, hihte pen simmawh huai kei e, zahtak huai e, mi muhna hi in ah, mi muh lohna hi leh zong a kilawm in ah gamta e, sensitive uh e, pilvang uh e, ci-in ah, i dawng siam uh e ci-in ah hong pakta theih nading in ah, ei zong i kisim ding. Tua pen ei bek kisim hi lo in ah, tu hun ciangin ah mi i pattah ding, mi a ding a i hilh sawn theih ding a kisam mahmah hi. Makai khat in ah ama zalaih ding makai a pattah theih kei leh tua makai pen makai cing hi lo hi mate, i ci hi. Ahi na, tua ahih manin ah sangsia khat in ama zalaih theih ding sang naupang khat sangsia ding a pattah kei leh tua sangsia pen a lawhcing lo hi. Ci mahmah in ah, tuni-in ah i gamtatna zong a picing thei ding mi kipattah ding, i pankhop ding, i sepkhawm ding, leitung theihna thu i zon ding ahi hi. Thisan a la hong sa o ci-a hong sam pen a lasate sangin a thupi zaw hi, a maw. Tua ciang a lasate thupi lo cihna hi lo in, tua a thunei pen thupi zaw hi. Ahi na, tua ahih manin ah tuni-in ah Topa in ah Thalmual Innkuan i vekpi in ah thupha hong pia in ah, a dawn lam hong koih lo in ah, a bul lam hong koih nading le mite lakah zong a kilawm a kituak a i gamtat theih nading le i sepna peuhpeuh ah gualzawhna tungnung zaw, gualzawhna lianzaw i ngah theih nading in ah, a semkhawm, a pangkhawm, a kihuh, a kinungthuak, tha a kipia tuah ciat dingin ah i vekpi in ah thupha pia ta hen. Amen. Amen.